Odunze. Long time. How body? Chief. One matter dey play everywhere o. Eh? Even police dey involved, the whole community dey involved. Everybody dey look for your body. Tell me where the body dey now, make I tell them, make all this problem make e comot. Where your body dey? Osondo, son of Onwukwe, go and get me my casket, of which I will not rest. Ah. Na so you be? Eh? You stingy when you dey alive, you stingy when you die. Why you be like this? Chief, why you dey behave like this? I even think say you wan tell me better thing. I dey tell you about your body, your body dey cause problem everywhere. You dey tell me about casket. You wan talk about the casket now. I think say you go tell me say, okay, make am my pikin wey dey suffer, give am small cut inside. You no talk that one, you dey talk say make I give you your casket back. Chief, make I tell you, where you dey, you no need casket. You no need casket. You dey hear me? You see that goat casket? Leave am for us, we wey dey alive, make we dey use dey empower ourselves. Why you dey talk like this now? Leave this thing, make I see, na my own. Na my own now. The casket na my own. Your body na your body, the casket na my own. Chief, abeg, leave that one. That one na my own. Just tell me where your body dey, make I tell them. That one na my own. I have warned you. I hear. Why be say na today Aboki wan come buy am, you come dey warn me? Ah, no. No. I dey keep am. I hear. Chief, no, you dey hear me, Chief? No try am o. No try am if you dey hear me. The body dey. Pythons! Rugged you! Black Pythons! Rugged you! I wan make we observe a minute silence for all our fallen heroes. God! Baba God, na man you be, I hail. I pray to you when this war wan start, say make you no put mouth, make you no support anybody. Make the war just dey go, make you dey look am like DSTV. But along the line, you come allow police go enter this war. God, e vex me o, because I bin wan face only Kodo. I vex. But later I come reason am based on say I be your guy. I come reason am say for you God, for you God to allow police enter this matter, this war. Some of them don misbehave. You wan treat their fuck up through me. You wan make them die. Na im make you send them come meet me, Osama. God, I like am like that. Anybody wey you dey vex for God, no judge them. Just send them to me. Through me, pass the judgment. I know what to do. Eh, God, just dey send them dey come. Dey send them to come. Dey send them dey come. I go dey pass the judgment. Maintain am like that, God. E go be. In Jesus' name I pray. Amen. Black Pythons! Rugged you! Black Pythons! Rugged you! I no need introduction. Everybody know me. The face show. Sama sa sa sa. Osama pra pra pra.